A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilaha illahu. Tidak ada Tuhan, tidak ada ilah. Apa makna ilah? Ilah iaitu mustahaqqun la ilaha illallah. Ilah iaitu zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya. Itu makna ilah. Tidak ada zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya illahu, melainkan dia, yakni Allah. Al-Hayyul Qayyum, yang maha hidup. Al-Hayyu, yang maha hidup. Al-Qayyum, Al-Qaim ala kulli syai'in. Dalam kitab ini disebut Al-Qayyum, iaitu yang mendirikan segala sesuatu. Itu makna Al-Qayyum. Mana kewujudan, segala kewujudan yang ada di alam ini Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptanya. Itu makna Al-Qayyum. Dan begitu juga dialah yang mentadbir segala kewujudan yang ada di alam ini. Hanya dia saja yang berdiri sendiri, yang tidak diciptakan. Hanya Allah Ta'ala saja. Sebagaimana kita mengaji dalam sifat 20 kita Al-Qiyamu Ta'ala binafsih. Di antara sifat yang wajib bagi Allah ialah dia berdiri dengan sendiri. Dia berdiri dengan sendiri bermakna dia tidak perlu kepada mujib, tidak perlu kepada zat yang mengadakan dia, kerana dia sedia ada. Dan dia sedia ada, dan dia sebagaimana dalam surah Al-Ikhlas kita menyebutkan Allahus Samad. As-Samad iaitu Allah tempat bergantung kepada sekalian makhluk. Hanya dia saja yang tidak bergantung kepada mana-mana. Sebaliknya yang lain semuanya bergantung kepada dia. Kalau tuan-tuan ingat, mungkin ada di kalangan tuan-tuan dan puan ini yang pernah mengaji Ummul Barahin, kitab akidah sughra dia panggil, Ummul Barahin Imam As-Sanusi. Dia meletakkan bahawa satu zat yang nak jadi Tuhan ni dia mesti ada dua. Yang pertama, istighna'uhu an kulli syai'in. Kaya dia daripada segala sesuatu. Mana dia tak berhajat daripada segala sesuatu yang lain. Yang kedua, iftiqaru kulli syai'in ilaihi. Berhajat segala sesuatu kepada dia. Dua tu. Kalau ada dua sifat ini, layaklah seseorang itu jadi Tuhan. Yang pertama, dia tak memerlu kepada yang lain. Yang kedua, yang lain, semua yang lain perlu kepada dia. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita renung, tak ada lah melainkan satu saja, Allah Ta'ala. Di sebab itu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Oleh kerana dia sajalah Allah, Tuhan yang berhak disembah, maka kita mengikrarkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, dan hanya kepadamu sajalah kami memohon pertolongan. Al-Hayyu, yang maha hidup, yang maha berdiri sendiri, la ta'khudhu sinatun wala naum. Yang tidak menimpanya, tidak mengenanya mengantuk dan juga tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Miliknya segala yang ada di segala lapisan langit, apa yang ada di segala lapisan langit, wa ma fil ard, dan juga apa yang ada di bumi. Semua milik Allah. Cuma kita terjemah tu senang, mudah, milik Allah. Tapi kata ulama tiga. Lahu di sini merujuk kepada tiga. Segala yang ada di langit dan bumi ini, yang pertama adalah milik Allah. Yang kedua, ciptaan Allah. Dan yang ketiganya, hamba Allah. Tiga tu. Tak terkecuali, tak ada satu pun yang ada di alam ini melainkan dia adalah milik Allah. Dia adalah ciptaan Allah, dan dia terpaksa tunduk
Seumpama seorang tuan, seorang hamba terpaksa akur dengan arahan tuan dia. Walaupun seseorang itu mungkin dia kata, saya tak Ustaz, Allah Ta'ala suruh semayang, saya tak semayang. Ya, yang tu tak apa. Yang tu kamu jawab di akhirat. Tapi kalau Allah Ta'ala kata mati, boleh tak kamu kata tak mau mati? Agak-agak dia nak jawab apa. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, perintah Allah ni ada dua. Perintah syar'i, yang tu Allah Ta'ala bagi kita pilih. Dan satu lagi dia panggil perintah ataupun ketetapan dalam bentuk takdiri, qada qadar. Yang tu tak ada siapa yang boleh kata dia bukan hamba Allah. Sebab dia panggil dia tertakluk dengan ketetapan Allah. Adapun ketetapan syariat, itu Allah Ta'ala uji kita. Terpulang pada kamulah, kamu nak semayang ke, nak puasa ke, tak puasa, tak apa yang tu. Di akhirat nanti kamu jawab. Tapi di sana ada ketetapan dalam bentuk takdiri, yang tu semua mengakui bahasanya dia memang hamba Allah Ta'ala. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu, tidak ada yang dapat memberi syafaat di sisi Allah illa bi iznih, melainkan dengan izin Allah. Di akhirat nanti hanya orang yang diizin Allah untuk memberi syafaat dan diizin Allah untuk menerima syafaat, barulah syafaat ada. Orang nak bagi syafaat di akhirat, Rasul, para anbiya, para salihin, itu orang yang diizin Allah. Kalau tak diizin oleh Allah, tak akan dapat beri syafaat. Dan itu juga nak terima syafaat pun Allah Ta'ala izin. Dan Allah Ta'ala hanya izin orang yang mati dengan la ilaha illallah saja, dia boleh terima syafaat. Sebab itu Nabi SAW sendiri pun dia tak boleh bagi syafaat kalau orang-orang itu tak diizin oleh Allah untuk menerima syafaat. Ya'lamu ma baina aydihim, dia mengetahui apa yang ada di hadapan mereka, wa ma khalfahum, dan apa yang ada di belakang mereka. Mana dia mengetahui apa yang akan berlaku masa depan, dan dia juga mengetahui apa yang telah berlaku pada masa belakang. Mana luasnya ilmu Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni bila minta dekat makhluk, makhluk dia tak tahu akan berlaku apa esok. Tapi kalau kita sentiasa minta kepada Allah, dan Allah Ta'ala restu, Allah Ta'ala kabulkan permintaan kita, permintaan itu akan merangkumi maslahat hari ini dan juga akan datang. Bahkan yang kemarin, contohnya dosa-dosa kita yang lalu. Dosa-dosa kita yang lalu, tuan-tuan sekalian. Dan kita tak tahu kesan apa yang akan berlaku di depan. Setiap dosa ini dia ada kesan buruk. Sebagaimana Nabi Adam AS, dan kita pun tak sehebat Nabi Adam. Tak sehebat Nabi Adam. Nabi Adam AS dia melakukan dosa, dia dipedaya oleh syaitan, tapi ada kesan buruk, iaitu dia terpaksa turun ke dunia, keluar daripada syurga. Maka tuan-tuan sekalian, adakah kita nak mendabik dada bahasanya kita ni lagi baik daripada Nabi Adam? Dosa-dosa yang kita buat masa silam ni tak ada kesan buruk, kita tak lebih baik daripada Nabi Adam pun. Jadi sebab itu Allah Ta'ala tahu, kadang-kadang kita lupa dosa yang pernah kita buat dulu, tapi Allah Ta'ala tahu, dan kita minta daripada Allah supaya Allah Ta'ala ampunkan. Apa yang kami tahu ya Allah, dan apa yang kami tak tahu, ampunkan ke semua sekali ya Allah. Jadi tuan-tuan, minta Allah Ta'ala sekalian, nak bergantung kepada Allah. Sama ada kehidupan yang lalu, kehidupan hari ini, ataupun kehidupan masa depan. Jangan bergantung pada diri sendiri, jangan bergantung pada makhluk, jangan bergantung pada benda, jangan apapun tuan-tuan sekalian. Sebaliknya bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dialah zat yang ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dia mengetahui apa yang akan berlaku masa depan dan juga apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Dan tidak mereka meliputi sesuatu pun daripada ilmunya. Manusia tidak dapat mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah illa bima syaa, melainkan
sekadar yang dikehendaki oleh Allah untuk membukanya. Itu kita sebut tadi ni. Yang manusia ini, tuan-tuan sekalian, sebelum dunia ini dilanda dengan COVID-19, siapa tahu bahwasanya dunia ni akan dilanda? Tak ada siapa tahu pun. Tak ada siapa yang beri peringatan pun. Sebelum dilanda tsunami, kalau kita kata Aceh, tak apalah, Aceh ni negeri kecil, miskin. Ya, tak ada teknologi. Satelit pun tak ada. Tapi bila Jepun dilanda tsunami, tuan-tuan sekalian, Jepun ni atas muka dunia, salah satu negara teknologinya paling canggih. Tapi dia pun tak payah. Tsunami mai, sedang-sedang, habis dah. Jadi tuan-tuan sekalian, maka begitulah. Kita ni kena bergantung kepada Allah. Manusia tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah illa bima sya', melainkan apa yang Allah Ta'ala nak untuk dedahkan kepada manusia. Ke depan tuan-tuan sekalian, kita tak tahu apa lagi yang akan main ni dalam setahun dua ni. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian, jadi sebab itu kita kena bergantung kepada Allah Ta'ala. Wasi'a kursiyuhu, luasnya kursi Allah. Kursi ni kebetulan ada dalam bahasa Melayu kita, kursi kita duduk. Tapi itu tak ada maksud, tak ada langsung dalam dipanggil tafsiran, tak ada. Sebagai ulama menyatakan bahawa kursi dengan makna al-mulk, maha luas kerajaan Allah. Jadi kalau al-mulk ini dia merujuk kepada yang sebelum tadi lah, lahu ma fis samawati wal ard, milik Allah segala yang ada di langit dan bumi. Maka Allah Ta'ala sebut maha luas kursi Allah, yakni mulkullah. Itu satu tafsiran. Dan sebagian ulama menyatakan kursiyuhu ay ilmuhu, maha luas ilmu Allah. Itu merujuk yang sebelum tadi. Ilmu Allah dialah yang mengetahui yang depan, yang akan datang dan juga yang telah lalu. Dan manusia tidak mengetahui sesuatu pun daripada ilmu Allah melainkan sekadar yang dikehendaki Allah untuk Allah buka kepada manusia. Lalu dikatakan wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Betapa luasnya ilmu Allah, merangkumi segala dipanggil yang ada di alam ini. Wasi'a kursiyyus samawati wal ard, maha luas kursinya meliputi sekalian langit dan juga bumi. Dan yang ketiga, tuan-tuan sekalian, dalam tafsir At-Tabari ada hadis yang direkodkan, diriwayatkan Nabi SAW, kursi ini merujuk pada satu kerajaan Allah Ta'ala. Jadi kerajaan Allah ni ada tiga, Arash, kursi dan juga yang ketiga langit dan bumi. Dalam hadis itu menyebutkan nisbah, bandingan. Kata Nabi SAW, atau kama qala SAW, bandingan kursi dengan aras seumpama sebentuk cincin yang dilempar di padang pasir yang luas. Padang pasir yang luas itu ialah aras. Sebentuk cincin yang kecil itu kursi. Sudah bayangkanlah. Kalau cincin kita lah jatuh di padang pasir gurun Sahara, tak payah mimpilah, tak akan jumpa. Kalau jumpa pun panggil mujur. Bayangkanlah cincin yang kecil padang pasir Sahara yang luas. Kata Nabi, itulah cincin yang kecil itu kursi, padang pasir yang luas itu arsy. Dan bandingan kerajaan langit dan bumi dengan kursi pula sama. Kerajaan langit dan bumi itu sebentuk cincin yang kecil, kursi dipanggil padang pasir yang luas. Kemudian bandinglah pula langit dan bumi dengan kursi, dengan aras. Mungkin debu berbanding, hanya debu saja. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau kita mengikut pandangan ulama al-Asy'ariyah, kan kita dari segi akidahnya kita Asy'ariyah, bila kata tsumma stawa 'ala 'arsy, kemudian Allah Taala beristiwa atas arsy. Kalau pendapat salaf, maknanya istiwa makna apa, wallahu alam. Quran sebut begitu, Allah beristiwa dengan maksud yang layak bagi Allah. Salaf dia tak mau tafsir.
Kita ambil pahala baca dan juga beriman. Kita tak tahu makna apa. Kalau tafsir nanti takut silap. Tapi khalaf dia kata istawa dengan mana istaula. Allah menciptakan arash, langit dan bumi. Arash yang pertama, di antara makhluk yang pertama di langit dan bumi. Kemudian dia tidak biarkan, dia tidak tinggalkan. Sebaliknya dia mentakbir arash. Itu mana istawa. Istawa dengan mana istaula. Dia mentakbir arash. Kalau arash yang begitu luas ditakbir oleh Allah, maka lebih-lebih lagi lah alam langit dan bumi yang terlalu kecil dan terlalu kecil ini. Itu menggambarkan penguasaan ilmu Allah, penguasaan pentadbiran Allah. Dan kita ukur pada diri kita. Ya Allah, ya Tuhanku, kalau aras yang begitu besar, Engkau boleh takbir, Engkau boleh urus. Aku ini, ya Allah, kecil sangat. Tolonglah takbir. Begitu maksud dia. Dan kalau kita tak sombong, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala akan jaga kita. Ihfazillah yahfazka. Dalam hadis Nabi nyatakan, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, kamu akan mendapati Allah senantiasa bersama dengan kamu. Itu tuan-tuan sekalian dipanggil ibarat Quran. Dan bila kita faham sungguh-sungguh, kita akan merasa kita ni dekat dengan Allah. Dan kita akan merasa Allah Ta'ala ni sentiasa menolong kita, memberi hidayah kepada kita, dia jaga kita, dia tatang kita, dia tak tinggal kita. Uzkuruni fazkuruni azkurkum. Ingat kepada aku akan ingat kamu. Washkuruli wala takfurun. Terima kasih kepada aku, bersyukur kepada aku. Jangan sekali-kali kamu kufur derhaka kepada aku. Wala yaudu hifdhuhuma. Walaupun luas kerajaan Allah, dan itulah yang rajih kalau melihat kepada inilah, melihat kepada struktur ayat ini, walaupun di sana ada bagi tafsiran, tapi yang rajih melihat struktur ayat itulah kerajaan. Walaupun luasnya kerajaan Allah sehingga meliputi sekalian langit dan bumi, wala yauduhu hifdhuhuma, tapi Allah tidak penat sedikit pun, tidak lemah sedikit pun untuk memelihara keduanya. Sebab itu kita kena serah hidup kita kepada Allah. Allah boleh takbir alam ini luas, maka kalau dia nak takbir kita, nak urus kehidupan kita, senang sangat-sangat. Tapi oleh kerana kita sombong, maka dia seolah-olah kata dekat kita, hiduplah, kamu dah nak hidup sendiri, hidup sendiri. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ada keluarga pondok peranda, ada dipanggil, ada negara tuan-tuan sekalian perang, ya. Ada teknologi, tak boleh nak buat apa. Lawan dengan musuh yang tak nampak pun kalah, virus. Sebab nak buat macam mana? Manusia dah rasa dia hebat. Allah Ta'ala kata, tak apalah kamu selesai sendiri. Kehidupan kamu. Jadi tuan-tuan sekalian, dan Allah menuntut wahuwal aliyul azim. Dan dia maha tinggi. Dia maha tinggi mengatasi sekalian makhluknya. Tidak ada makhluk yang boleh dipanggil mengatasi Allah Ta'ala. Sebalik Allah lah yang mengatasi segala makhluk. Al-Azim, maha agung, yang maha besar.